Jadi na parjolo sahali, marulak-ulak hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Tuhanta. Di siala denggan ni basana dipandonganina tu hita, di na mamungka ulaonta sahat tu na mangujungi, tongtong hita di bagasan hahipason jala di bagasan las ni roha. Suang-suang ni ma dohonon nami na parjolo sihamauliatehonon nami di hamuna hula-hula nami, tulang nami, tarlumobi ma di hamu natua-tua ni huta na huparsangapi hami. Mauliate godang do hupasahat nasa roha nami tu hamuna, i ma di siala haradeonmuna di na marneang ni langka hamuna, i ma di na mangadopi gokhon nang joujou nami. Sahat ma i tutu angka na uli, sahat ma i angka na denggan na pinasahatmuna i, i ma tu beremuna on. Sandok holan hata mauliate do dohonon nami tu hamuna saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan, sai dilehon Tuhan ma di hamuna angka ganjang ni umur. Tarlumobi ma bisuk na sian Tuhanta. Tongtong boi hamu tutu di na laho manironiroai hami ianakkonmuna. Suang songon i hami dongan sahutamuna di angka ulaon na uli tu ari angka na naeng ro. Saulak nai mauliate ma angka amang na basa. Jadi suang songon i ma di hamu amangboru nami nang hela nami. Tung las situtu do tutu rohanta di bagasan tingki on, i ma di haroromuna di naung ro hamu manuruk bagas nami manang manuruk tohang ni jabu nami. Jala nunga simpul hita tutu taulahon, taruli do hami tutu sude, las roha nami di naung simpul hita marsipanganon na pinatupamuna i. Asi ma tutu roha ni Tuhan, sai saudara ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sai sipaneang holi-holi ma i jala sipanindak panaili. Sai asi ma tutu roha ni Tuhan, ditambai ma di hamuna angka sijamaon ni tangan, asa boi tutu singkat ni naung tapangan i marhite tangiang nami. Boi umbalgasan i jala dumenggan sian on na laho patupaonmuna angka amangboru, tarlumobi ma di hela nami na laho pasangaphon hami hula-hulamuna di angka ulaon na uli, di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Antong hata ni natua-tua ma dohonon nami, asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na mamanganhon, marlipat ganda ma di hamu hela nami na patupahon. Suang songon i ma di naung pinasahat nami nangkaning tu hamuna angka amangboru, tarlumobi ma di hela nami. Molo pe songon i na pinasahat nami nangkaning indahan las dohot dengke simudurudur, tarlumobi ma dohot ulos na ganjang. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, anggiat ma las badan las nang tondimuna manjalo i, mangkorhon angka na uli ma i, mangkorhon angka na denggan tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma pininta ni ulaonta di boru nami nang di hela nami, di hata na marsihol dohot na manuruk. Anggiat ma tutu sombu siholmu, sihol ni angka pardagingonmu nang partondionmu da boru da, asa gabe marhite i tutu gabe mangkorhon pasupasu ma i marhite tangiang nami di hela nami dohot di boru nami. Suang songon i ma di angka nang namboru nami. Amangboru angka na basa, tung las situtu do roha nami dibereng hami, i ma diboan hamu boru nami dohot hela nami tu bagas nami on, i ma na ro mandapothon hami na mangulahon ruhut, i ma adat sihabatakonta i. Lulu-lulu tutu roha nami na saleleng on, sai pajolo holong di angka na jolo, didok ma i pajolo gogo, papudi uhum ninna, alai nuaeng didok ma i pajolo holong. Alai di ombas on di haroromuna na gabe malum roha nami hula-hulamuna. Jala on ma parhitean nami tutu pasahathon angka na uli tu hamuna sudena, tarlumobi ma di namboru nami. Ganjang ma umurmu namboru, di na laho manironiroi on parumaenmon. Didok namboru nangkaning, angka naung ianakkonmu hian do hami, hamu nga umboto hamu be di angka parrohaon ni boru Hombing ate angka namboru. Suang songon i di amangboru ate amangboru. Bege hamu hela nami sitinjak jo. Ai iba la sering do iba angka mangulahon na songon on. Apalagi ni on angka namborungkon na i hubereng na i. Ndang huboto songon dia angka parhundulmuna, alai molo songon ahu on do na nidokna holong. Jadi lapatanna, unang do sogot songon iba, ai olo do iba piga hali iba marulaon, sai niulahon adat, lewat na niadathon on ndang dipangkulingi iba, sai juk roha. Ndang na pala sibahenon i, alai dipangkulingi do. Amanguda, namboru. Jadi sogot haduan, songon na hudokkon i, nian angka piga nangkaning mandok. Ingkon malo do hita na patut, apalagi hita di tano parserahan on. On do namborungku, on do ibotongku, on do bapangku. Ingkon i do na mangolu. Jadi angka tu pudian ni ari, marsitangiang-tangiangan ma hita, horas-horas ma hita saluhutna, tarlumobi angka di namborunami, amangborungku, saluhutna ma hamu na ro mamboan ni on ibotonami on dohot laenami on. Hata ni natua-tua dohononnami, andar halungka ma togu-togu ni lombu, talipasa togu-togu ni horbo. Asa nengning ma hamu saur matua, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma di borunami nang di helanami nangkaning, nunga hupasahat hami nangkaning dohot ruhut ni angka na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu i, pasahat hami nangkaning ulos siganjang rambu, nang songon i angka dengke na mokmok nangkaning, anggiat ma tutu i gabe mangkorhon na uli, mangkorhon hagabeon. Asa tumibu ma hamu dililiti andormuna, situbuan anak hamu, situbuan boru. Asa donganmu ma i sahat tu na saur matua. Tarlumobi ma di angka sijamon ni tangan, dipasu-pasu Tuhan ma na niula ni tanganmu. Hela, molo hubereng helangkon, songon na partobok do hubereng. Molo hubereng ndang huboto na asing molo di ate. Gogoi ma mangula hela. Hipas-hipas ma hamu da, sai di angka tiur ma pansareanmuna, mangkirap sian na dao, manggora sian na jonok di angka parsaulian. Tung angka pampahananmuna na sirum, angka na pinahanmuna gabe angka na niulamuna tu joloan ni ari on. Hata ni natua-tua ma dohononnami, tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Pininta ni ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on. Situbuan anak ma hamu, situbuan boru, donganmu ma saur matua. Asa dengke di sale-sale, dengke pora-pora. Asa siangkup mentong naung gabe di helanami nang di borunami. Sai tumibu ma hamu sahat mamora. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, nunga sahat antong rohamu pasahathon. I ma songon somba ni uhum, somba ni adat tu hami hula-hulamuna. Sahat ma hita liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma angka tulang na basa, las on ma didok roha pampuhon boha, dos ma rohanta. Ndang hamu pasahat pampuhon manang ulan tu pasang dulu. Jadi gabe ma, mauliate ma angka tulang. Suang songon i ma angka amangboru. Nunga sahat be angka na uli na pinasahat ni hami saluhutna hula-hulamuna. Suang songon i nang hula-hulanami, tulangnami, suang songon i dia nang natua-tua ni huta. Di naung marliat-liat mandok angka hata na uli nangkaning tu hamu, singkat ni angka tangiangna, asi ma tutu roha ni Tuhanta, martinangi ma i Tuhanta na di ginjang, asa anggiat ma tutu manjalo badan, manjalo nang tondimuna, tarlumobi ma di hela nang di iborunami, asa ampe ma i di parsambuanna, tuat di abarana, abing ma i di abinganna, asa hata ni natua-tua ma dohononnami, asa naung 17 ma jumadihon 18. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatnami hula-hulamuna, saluhutna nang angka raja ni tuturnami, asa ampu hamu ma i martonga ni jabu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, nunga hupasahat hami angka hata na uli sian hami saluhutna angka raja ni tuturmuna. Sahat hita liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Partingkian on hupasahat ma tu amangboru. Jadi, mangaku. Di hita saluhutna pinompar ni ompunta si Raja Sonang, boru, bere, ibebere. Si Raja Sonang, boru, bere, ibebere. Asa rap mangaku hita di hata ni angka hula-hulanta.